Apwoyo matek. Ka welewa madit tye ka dok piny nongo atye ka dolo ni ladit lobo medde ki waco bot wan wali me Uganda wan tye Acholi lamwor makato ducu wan lumado pee ma cen watye i kwer ni eni ni mito cuko cwiny wan macalo Acholi me neno ni watiyo ki program pa gamente ma tye i loc pi nyayo lonyo i ot acel acel wek wabed i kin anywalli Uganda kun bene wacung wapore ki del col mukene lobo mapat pat Kenya, Tanzania ki kabedo mukene ni ducu i kit me dongo lobo. Ka dong me agikki en opwoyo luyub ma guyubo yub ma tye i rwom ma malo pi nino matin-ni me po pi kwo pa wonwa Lieutenant General Bazilio Okello Olara ka dong olego ni Rwot mucweyo polo ki lobo-ni omyero omedde ki gwoko tipone i kabedo me kuc. Man aye wi lok madongo ma ladit lobo President Yoweri Museveni Kaguta ocwalo i coc ki dong mic ma en omiyo me konyo famili pi gwoko wele ki jami mukene matino tino kun owaco ni cikke ma en emiyo macalo directives kibitiyo iye mukene dong.